Toki, Alyanige Antorno family, Amelita Balyaser, Dr. Conrado Balyaser, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Leia Akong, Sanggalang family, Abigail Akong, Cora Maglaki, Grace Sembrano. Antimurin po yung kapasalamatan naning mag-birthday, Gabriel Sarmiento. Iabetala rin po din kaya donanda di Osapina Ricaport, Chema Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Christine Ann Malik, Edward Joseph and Eric Joseph Malik, Martina Elaine de las Alas, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Christian Jan Libo, Sherilyn Passion, Carmela and Erlinda Vicente and family, Corazon Salde and family, Rodolfo Pineda, Rosel Pineda, Glenn Sarmiento, Diana and Eric Ochoa and family, Kriri Singh Vitug, G. Vitug, Benjo Valencia, Albert Danting, Armando Lalik, Aris Vitug, Corazon Sugay, Cristina Melchor, Adelisa Santos, Ed and Lou Paras, Eduardo Granda and family, Joel and Rowena Coronel, Colleen and Aiden Coronel, Emmanuel Barrios, Chris and Leah Jacobe, Aldrin and Rizalean Granda, Dil, April, Joy and Joan Arcebido, Olive Mercado and family, Leilani, Agnes Lusong and family, Maria Elaine and Maria Janina Capulong, Sam and Maria Justin Gopez, Angelica Joyce Canlas, Rizalito and Sosette Di Malinta, Irene Villanueva, Joren Villanueva, Roger Vergara, Jolan Villanueva. Panalain tala rin po ding malagwang kapaldananda di Mary Ann Elbida, Ronald Parule, Jose de Ocera, Elizabeth San Diego, Lenin Lindu, Wilfredo Muñoz, Marcos Bien Alfonso, Elizabeth Flores, Delia Paragas, Virgilio Pangilinan. Panalain tala ding maldang kaladwa lalong-lalo na di Gabriel Coronel, Enrique Maglaki, Francisco and Modesta Granda, Enoroso and Corazon Paras, Joan Miguel Franco, Esther Tadeo, Enrique Capulong, Carlito Liwanag, Pablito Patricia Almacao, Godofredo Emma Jane Castro, Delia Alicante, Narciso Di Malanta, Zenaida Medina, Virgilia Moso, Sister Amelia Sarmiento O.P., Constancio Escolastica, Jesus Ruelio, Ernesto Pedro, Concordia Aguida Pepe Jr., Benedict Yusop Rason, Lolita Panlilio, Vicky Manalili, Rogelio Deirit, Patricia Deirit, Leticia Lotibo, Romeo Caringal, Regina Di Caico, Ulian Di Caico Jr., Ruben Enson Sr., Alberto Pasion, Rupo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loreto Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tobiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abidaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatanya Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abidaño, Amanda Saguban, Marieta Abidaño, Vincent Buenavista, Tito Salde, Justin Newtok, Isidro Vicente, Patrick Jonas de Guzman, Maria Antonio, Rafael Antonio, Presido Reyes, Margarita Dimla, Maribeth Melagrito, Fausto Timuging, Remedios Timuging, Rosario Manalo, Florentina Laksamana, Leonardo Garcia, Ayet Garcia, Galo Lansangan, Roberto Santos, Gonzalo de Guzman, Russell Balos, Joe Warren Cataylo, Candelaria Cristostomo. Panalain tala po din sablang kaladwa, lalong-lalo na itang mga ilang kingkayang pakalulo. Ing magmisa tamo po ngeni, yapin po'y Reverendo Father Marvin Singlao.
Kinagyong ipampo niya ng kampuaning banal espiritu, Amen. ing ginumanatili ke kayo. At kaya ka antimurin. Kaluguran ko kapatid, tingal dong iti pagmasusyan tayong kapiesta ng San Jeronimo, metong apari at doktor ng kekatambye kasalpantayan ng Katolika. Pauli ning kakulangan tasiglang makiramdam at bibiyebye agpang karing amano na ning Diyos. Si Santalang rin kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal na misteryo. Ginuwi kang memili kang San Jeronimo man mitmong kapibabataning linikas ing banal na kasulatan, iba't karing original ng lengguwahe, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginuwi kay nga manong mi katawan tao bandiligtas ing ketawan Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginuwi kang minantabi at tinahit kang San Jeronimo, king pamilikas na at pamipalino king maya pabalita, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. In Diyos sa mayupayang totoo pakalulwa na katamo, at king pakapatawad na rin kasalanan tamo, para titasanang manatili, sintapat na lugod, king banal na kasulatan, hanggang king hidala na katamo, king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pigkalub mo kang San Jeronimo, ing tula ng pamag-aral, king banal na kasulatan, manano na sanang atoklasan, ing balayan mo, karing kaya kang amano, ing pamangal ing kaligtasan, at sibol ing biye. Itiadon mi king kapamilatan ing ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kang bemo at ing banal na espiritu, meto mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ng Hope. Kanita busal na ning bagyo, migsalitaya ing Ginoo kang Hope, nga na, Ob, king kaya ka ba ning biyemo, inutusan mo na ing datang ing ganingaldo, inutos mo na king sala ing katmuani ing yato banding marawak, mayabwang la king pangasalikot da, ding bundok-bundukan, at ding kapatagan king aslag ning aldo, lintola, kaluparing tuklip ning imalan melinola, kaluparing marka ning panatak king pila. Ing sala ning aldo binayang masala karing marawak, at mga pigil laking tangkarang gawang katampalasanan. Iba't nakakaring panibatan daring sibol ning kalalaman ning dayat malat, linakad nakaking kalalaman ding danuman, at inang pepakit ke ka karing pasbol dalan, amagbante karing maralamdo malabwad daring mete, at ingkang belwan king degulanan ning yato, pegibatan mo ko nung iti balo mo, balo me ing panibataning sala, o ing panibataning karalumduman, atod do mo karela nung nula ang gamunta, o apapagbalikan mo la kaya, balo ko, king iti balo mo, uling binanakang matwa, makabayit nakakanita. Peki bat yayop, king Ginoo, nga na, migsalita kung kamangmangan Ginoo, nano ing apakibat ko, isara ko ni ing asbo ko. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Tarian mo ko o Ginoo, king dalan payinturo king biye alanangga. Tayran mo ko o Ginoo, king dalan painturo, king biye alanganga. O Ginoo, sinuri mo ko at kakilala mo ko. Balo mo ing sablang daraptan ko. Agyang king marayo, at tatalastas mo ing isipan ko. Akakit mo ko. Magobra ko man o makapaynawa, balo mo ing sablang daraptan ko. Tayran mo ko o Ginoo, king dalan painturo, king biye alanganga. Nuko mo malyaring munta, bang takasanda ka. Nuka rinda ka malyaring asalikutan. Mukyat ko man king banwang matas, at syuka ka rin.
Nung magkera ko man king karinanding mete, karinatsuka mo rin. Tayran mo ko o Ginoo, king dalan painturo, king bie alanga. Sula po ko man lampas king aslagan. Manuknangan ko man king pekamalawo talugal, king albugan. Karin at tsuka, bamo kong tarian. At tsuka ka rin, bamo kong saupan. Tayran mo ko o Ginoo, king dalan painturo, king bie alanga. Ika, ingli na lang king sablang dake ning katawan ko. Inubog mo ko king atyan ang indo ko. Pasalamatan da ka, uling sukat kang pitakutan, at pagmulalan ing dapat mo. Tayran mo ko o Ginoo, king dalan painturo, king bie alanga. Parangalan tayo po ngening maya pabalita. Ding amano mo o Ginoo, babelang tula king puso ko, ing turo mo, sala karing mata ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Ingin mo manatili kaya kayo, At kaya ka timurin. pamamasag ing maya pabalita, agbang kang San Lucas. Ligay kaya ka o Ginoo. Jesus nga na, makalunos na ka, Corazin. Makalunos ka naman, Bethsaida. Nung ding mala, amerapat busalyo, may ngarapat la karin Tiro at Sidon, ding tawo ka rin, malwat no sang makasulod silisyo, at may muntok abo, antimong tanda ning karelang pamanisi. Lalong maraguling parusang dugpa ke kayo king Aldo ning pamanukom kesa karing tao ning Tiro at Sidon. At ika naman Kapernaum, burimong itas agpang banway sarili mo, bibagsak ka ang gaking kalalaman ning impyerno. Nga ng Yesus karing kaya nga lagad, inino mang makiramdam kay kayo, makiramdam ya kanako. Inino mang misakwil kay kayo, sasakwil nako. At inino mang misasakwil kanako, sasakwil ne, itang may tubod kanako. Maya pabalita ning Ginoo. Kapurian kaya ka o Kristo. At pong metong Protestant minister, magsalita ya minsan, karing grupo na rin anak. Nga na makanyan, may utangya karela. What is meant by the word repentance? What is meant by the word repentance? Ita metong anak kalalaki, bigtas ang gamat. Well, the minister said, what is it, my lad? Being sorry for your sins. Repentance, potang sisisi ka, king kasalanan. Being sorry for your sins, sir. Kay ba't bigtas na niya naman itang little girl, ang matsuking gulot. Well, my little girl, what do you think? What is repentance? I think, said the girl, it's being sorry enough to quit. It is being sorry enough to quit. Repentance is, buri na sabihan, sisisi ka at tuknangan mo na
itang gagawan mo. O itang pakibat na nitang little girl. Baliw po, masakit para kareng tao, ing tanggapan na ilamig ka malila. Madalas, pag pumilit dang gawang usto, ing mali. Pipilit dang palusutan itang gewadang mali. Daatanggap king sarili da na migkamalila. It's so hard for them to admit that they are sinful, that they committed a mistake. Kawangis na mo ning milyari king kakatamong ibanghelyo ngeni. Upset ya po ing ginutamong Jesucristo karing ding tawo Corazin, Bethsaida at Capernaum. Uling deni pong atlong komunidad areni, masyado lang maging blessed. Masyado lang maging blessed king pamamisita ning apong ginukarela. Buri nang sabihan, among the many communities, inyang mabiya pa yung apong ginong Jesucristo, inyang umpisa na pagagawa na pangobra na dining atlong community sa reni, ilang parati ng pupuntalan. Nagagawa na, manaralya, gagawayang dakalmala. In short, dining community sa reni, blessed la. Among the rest. Pero tapos siya nga pong gino, ulingan dyan tinggap ding grasya, wa effect. They did not bear fruit. Andiyan pang daramdaman da, akakit da, asasaksyan da, inga pong gino'y gagawa na, ela may mungang masalese. In fact, ela po migbayo. They did not change at all. Ela bisang magbayo. Anya, mimiyang prediction, inga pong Ginoo karela na mas matindi pang ing mabye hukom karela kesa kareng tagas Tiro at Sidon ning lumang tipan. Deni pong Tyre and Sidon ela mag-claim at ela maniwala king Diyos. Imagine, ela maniwala rin ikayo, mas higit kayo pa. Ikayo na maniwala dapat king Diyos. Balo yung gagawa na, eko alang malalyari king biyeyo. Mas aintindihan may paitang maniwala king hapong Ginoo. Kaysa kitang maniwala king hapong Ginoo, pero lang malalyari king biye na. Anyami mo ay hapong Ginoo ka rin tao nga rin. Nung dening tao Tiro, Sidon, dimdamdamoy naramdaman nyo, kalwa na sanang sinise. Pero ikayo, wa effect. At in spite of the warning of God, ela pamurin may kiramdam, ding tao Corazin, Bethsaida at Capernaum. Tanda ng tamo po, to repent, impamagsisi, buri nagsabihan to repent is to turn and return. Lakwan, talikuran, gulutan, ing mali, at mibalik, kingapong Ginoo. Turn and return. Talikod at sumulong papunta kingapong Ginoo. That is what repentance means. Repentance is 180-degree turn. Nani 180-degree, makahirap po kini, talikod ko, diretso na ako kanita. Po 360. Bakit? Dumurot ko, magbalik ko rin kini. Alwa po itong repentance. Repentance is actually a 180-degree. Rap sa likod, rap, nga na. Talikod ka. Baga, talikuran na kung makanya na. Ako da babalik kini. Diretso. Turn and return. Yan ang repentance. Turn and mo na babalikan itang depat mong mali. Mo na ipupulutan pa si bayo. O yan yung pamagbayo. O yan yung pamanyise.
At kini po king katamo, king katang apo mama kalulus rain, balutamo kada ora ating mangumpisal. Anya no talaga mangumpisal kayo, tututo kayo mo king kumpisal yo. Kailangan panikwanan tamo. Napaulit-ulit itang gagawan tang mali. Kinumpisal may pa mo last week, yaan na ka na naman, gagawa mo na naman. Gawa mo namang mechanical yung pamangumpisal. Kailangan seryosoan mo. Kailangan seryosoan mo. Nung talagang bisa kang magbayo, ka mag 380 degrees o 360 degrees, mag 180 degree turn ka. You turn and return to God. Turn away from evil and to turn to the good. The good is always God. Atin po kanong bagye-bagye, ano lang mo rin ang bagye-bagye, dapat tamang pagsisyan. What are the things we should repent for? Abasa kayo pumisa ni libro ng Father Jerry Orbos. Sinabi na, some of the things that we should repent are the following. Are the following. And I add something, natin niya pong digdag. Muna, denial of our sins. Denial of our sins. Muaminan, ingke kang kasalanan. Dakal ka rationalization. Sabi nito, justify mong justify. Ating kangating dahilan, no, ba't agawame itang pamagkamali mo? Ating kang atin rason. O ba't gawame ita? Nano pa? Dakal ka alibay. Sumisin na ka sana, pota na mo, munta ko sagli kita. Dakal ka alibay gagawan. There are reasons to evade lakwan ding responsibilidad. Postpone me pa. Ito sana yung mananggawan niya bukas na mo. In relation to this idea, basa kaya pwedeng metong kwento tungkol king metong pari. At metong po kareng parishioner na amatwa, senior citizen. Nga naman kanyan, maglakad la po, they were walking home from church one day. Kitang matalusad, kitang uling medyo matalusad ita lugar, uling frosty night. Po kayo ni Pilipinas So, maglakad lang pareho. Kay ba't mig Elijah ining senior citizen, and then nasa po niya ining senior citizen, ing minister linawin At sinabi na, naaman may nasakit. Nga na. Sabi na, friend, nga na ning minister, sinners stand on slippery places. The old gentleman looked at him and said, I see they do, but I cannot. Inakon may nasakit, kaya katalakad. Ding makasalanan, makatalakad lang, king matalusa dadalan. Pero yako ali. Apinting denial of one's sins. Kadwa, itangawsad ng frozen delights. Yun rin frozen delights. Ilang anuretang beautiful women na kasal. Some of us are beautiful on the outside, but cold, empty, lifeless, loveless, bitter, and angry deep inside. Dakal makanyan. Ayaws na karela, frozen delight. Kabudla malago. Okay po? Pero no karakal bitterness, no karakal anger, ano karimla, alalang puso, manhidla, kabudla malago. Anya, frozen delights. O rin dapat yung pagsisyanta mo. And then third, making life complicated. Iwasan tamo yung gawan tang komplikado yung biye. Simple mo yung biye. As you go through life, nga ng Father Orbos, do not forget to kiss
K-I-S-S. Nano'y tang kiss. Keep it simple and stupid. Yan na. Keep it simple and stupid. Magagawang komplikado yung biye. Tambalampasan ko ang daigdig. Anang kasimpli, pasakitan mo yung biye. Simple is beautiful, right? Waring simply, beautiful, Beautiful. Simplicity is beauty. Maniwala ko kanita, mas malaguit ang simple. Make your life simple and peaceful by keeping this attitude in mind. Makanano tamo kanong gawan, simpleng biye, muna, pasalamat tamo ketang milabas. Itangyagan na ganamilyari, pasalamatan tamo, whether good or bad. Kadwa, magtiwala ka king daratang. Do not worry about tomorrow, but trust the future. Learn to surrender your plans and worries to Him. I-surrender mo rin. And then finally, luguran me in kasalukuyan. Be grateful to the past. Trust the future. Love the present. Gawan mo nga ni agyo mo ngeni. Do your best. And you will have no regrets about the past and no worries about tomorrow. So that is how we live simply and beautiful. And then finally, sabi na po, Father or Boss, nano pa kano'y dapat tamang pagsisyan? For not loving enough. For not loving enough. The reason for existence nga na and for doing without love, we are empty and nothing. Alang kwenteng gagawan tamo, nung alang lugod, kaya katamo. Agree? Nung kabiyasang lugod, alangang kwenteng bage-bage. So, love for not loving enough. Kailangan pagsisyan tayo ini for not loving enough. Let us repent, for the kingdom of heaven is at hand. Sumisita mo po sana, huling kayarihan na ni nga pong Ginoo, at suna, paratang na. O yan po yung mensahe na kakatama ng Ebanghelyo ngayon. At sana'y grab tala po din opportunity, ababiyan na ni nga po mamakadulos, rain, datang kikatang confessions, 1 hour before the Mass, sana datang tamo po. Datang tamo, ketang oras. Alwa po tang tatalakad na Father, uli magmisa Karing kayo lukluk, 1 hour. Be there. Lukluk kami po ka rin. Manaya kami kay kayo, makiramdam kami kay kayo, and hopefully, through God, you will be having that peace. And hopefully, when you repent, ulitan ko, you have to turn and return. It's a 180-degree turn. Turn and return to God. Amen. Ing Diyos, magsalita at magsalitaya pa, kaya katamo kapamilataning Biblia. Adwantang buklat no, rin kaya katang kaisipan at puso, king magligtas ng amano. Nga tamang manalangin, Ginoo, patalastas me kaya kami, ing kaya kang amano, ulitan tayo. Ginoo, patalastas me kaya kami, kaya kangamano. Para karing obispo at pari, manakit na sanang panawon at kayapan apilubluban, bareng pag-aralan at pigunaman ng Biblia, at kapamilatanan niti, matampang apanaraling amano ng Diyos karing tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, patalastas me kaya kami, ing kaya kangamano. Para karing eksperto king pamag-aral king Biblia, dinano sanang inspirasyon ng Espiritu Santo, para katamong arinan malino at tustong pamaglarawan king amano ng Diyos, ipanalangin taking Ginoo.
Ginoo patalastas me kaya kami ingke kang amano. Para karing mawo karing amano ning Diyos. Manakit lasanang metong nga diakonong Felipe. Ami palino karela king mayap ng balitang Jesus. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo patalastas me kaya kami ingke kang amano. Para kaya katangan. Ding kaya katang puso, antimoring karing alagad ng Emmaus. Milablabla kabang lilinawa na lakya katamo ring kasulatan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo patalastas me kaya kami ingke kang amano. Ngeni po adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Ginong Esos, binyening Birhen Maria, in kaya sarili, ating Ginong Esos, amano ning Dios, ami katawan tao, ati kang yening kasalukuyan ka rin kasulatan, ang timono makananon ka, king konsagrahan at tinape, at alak, agyaman king aliwang paralan. Ibuklat mo ring matami, ba nakilala ra ka at aluguran, ika mabibiyat magari, manggaman kapilan. Amen. Manalangin kayo kapatid, baning kaya katamong dahon, matanggap lara pa ni Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan na saning Ginoo, iting daon ka ring gamat mo. King kapurit kaligay, ding kayang lagyo. King kaya kataan ka sa plala, at ding mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming maglalang, sopan mo kayang tuki, kikalimbawa ng San Jeronimo, king pamibuleme, king kaya kang amano, lalo isanang asadya, ing kaya kang sarili, king pamiyampang kaniti sakripisyo, ning kaligtasan. Iti nga na doon, may kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natili, kaya kayo, At kaya ka, yat Timon, nayo ring pusoyo. makayat nano, King Ginoo, Pasalamatan tayo, ing ginawa Diyos, tamo. iti karapat dapat at matulog. Tunay karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati, at duman ka rin, oy pa, Diyos kingalanangga, at lubos mayupaya. Igligaya ring santo, ligaya mo muna man. Potang parangalan mi, ing karelang merito, parangalan mi ing sarili mong kalam. Kimbiara keti kinyato, dirinan mo kayong atularan mi. Kimpamakismakda karin banwa, ipagkalob mo kay kami, ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mo kayong siganan at kambilan. Iting maulang kapulungan daring talapatuto, agyagan na kaya sanang sumulong king tagumpe, ban makirake karela king korona, ningalang kapupusa na ligaya, kapamilatan ng Yeso Kristo ang ginumi. Ulinita kang bering koro, risablang anghel karin banwa, daralit ming kaya kaligaya, layon makyabe kami, kingalang tunadang pamamaya kapurian kaya ka, at ngaming kakanta.
Diyos mayo paya, mipnuyeng banwa, ating labot kingke, kang ligaya, o sana, kingka, katas-katasan, nuan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo, nuan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo. Osana, king ka, katas-katasan, nuan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo, nuan yung daratang, king lagyo, ning Ginoo. Tunay kapin manaloy pa king panibatan ni sablang kabanalan, ulinita pagparalampo mi pabanalan mo sa ating king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yeso Kristo. Bayo yami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuhaning tinape at pasalamat yakeka, piraso ne at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikaw nga nat kananye, iting ka na kong katawan na may dawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan kinuhaning kalis. Pasibayang pe pasalamat keka. At binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan minum ko kaniti, iti ing kalising kanakong daya, ing daya ni bayo at alanang gantipan, amibubu para kay kayo at para karing sablang tao, bangketa mi patawaran na ring kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayong misteryo ning kasalpan tayanan. Cristo meteya, Cristo me bieya, Cristo datang, yapaking kawakasan, ning panahon datang yapaking kawakasan, ning panahon datang yapaking kawakasan, king kawakasan, ning panahon. Inyang ini gaganakan mi oy paing kamatayan, at pamanyobli na mebiya ning anak mo, darawon mi yakeka, iting tinape ning biye, ting kalis, ting kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, impepalyarihan mo kaming matampang talaka, darapan mo, banso mo yu keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, king kamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong, ning banal na Espiritu. Ganakan may oig pa, Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yato, ban may ganap ya kilugod, kambe ng Francisco, at kaya kaming Papa, at di Florentino, kaya kaming Obispo, at di sablang pari at diakono. Ganakan mula naman din kapatad ming pepainawan at manenayang sublimye, ading sablang mayang unabye, tanggapan mo sana, kimaligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbye alananga, ban kayabe ng Maria, ing birhenin duning Diyos, kayabe na San Jose, kayang esposo, kayabe ring apostol, kayabe ng San Jeronimo, adi sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kakabaning panahon, puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Yeso Kristong kekang anak.
King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos ipang mayupayang tuto, kagumning banal ay Espiritu, pupurihan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Ngini manalangin tamit mong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kekatamo ning Ginoo. Keti king yato at king banwa, mi pamintua niya loob mo. Ing kakanan mi King Aldo Aldo, ibiemo ke kami, ibiemo ke kami, King Aldo ngeni, at ipatawad mo ke kami, ting salami ke ka, anting pamamata, wad mi, karing mi kasala ke kami, emo ke ipat, sawul king tukso, nunay kabus king marok. Ikabus mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalub, inga payapan, king panahon mi, bangking kasaupan, ing kaya kang pakalulo, parati kayo mikabos, king kasalanan, at miligtas, kisablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu-Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kirayan, at kayo payan at ligaya, manggaman king alaanga. O ginuming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko, kaya kayo, ing kapayapan ko, babiye ko, kaya kayo. E mo sawa balikdan, din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. At tumayapan may ang ponbilugan, nagpangking kaburian mo, ika mabibiyat mag-ari, manggaman, king alanangga. Amen. Ing kapayapaning ginuman at iliya sana, kapilan man kaya kayo. At kaya kante mo. Ipakit tamong hining, mi kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kaungan. Cordero ning Diyos aming lalako, king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos aming lalako, king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Cordero ni Diyos aming lalako, king kasalanan ning yatu,
kami ing kapayapaan. Ibiemo ing kapayapaan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuwan la ring mayayawos king apuna ning kordero. Ginoo, ek matangpang tanggap kaya ka. Dapat ikasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka, king kabanal-banalan ng sakramento, kaluguranda ka, maigit king sablang bagi, at pag nasan ko ing tanggapanda ka, dapat paulina ning ngining pinandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakawulanda ka, bala mo wari, at syuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ang sarili ko kaya ka. Mo sana pa tulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Siklod, tama po. Prayer for Ukraine. Almighty God, through Jesus' divine name, and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask for your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially children and elders,
remain safe from danger. Please, do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sins against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at our hour of death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Lukluk tapo sagli para kendita kakapabalwan. At sula po kining Shrine, ding Paris Pastoral at Paris Finance Council, many but King Our Lady of Grace, Paris, karin King Mabalakat. Kasalukuyan de pong susundo in construction ang pong maintenance project ng Karelang Parokya. At gagampanan di mayayaliwang aktibidad anting dake king magligtas ng misyon ng apong Ginoo. Ulinaniti, manyadla pong saop kaya katamu at suporta para midake king Karelang misyon. Share in a mission of building communities. Bingo Rapol 2022. Ag maglaing sumab king pamangailang financial da ding mayayaliwang proyekto at aktibidades ng Karelang Parokya. Deta pong bisang maglimus o sali kaniting bingo raffle ticket, malyari la pong lapitan ding volunteers amenibat king parokyana ning Apong Grasya ang makapesto king dani ng wanan ning kayatang Shrine. Kambe na po ning Karelang Kura Paroko, Monsignor Jose Lacap, bibiyeda po maragol na kapasalamatan, karinganggang may miyesaup at suporta Karela para misundo ing misyon ng Ginoo king Karelang Parokya. Dakal na salamat po. Manalangin tamo. Oy paming malugod, bustan mong iting banal, Eukaristiyang tinggap mi, kaniting kapiesta ng San Jeronimo, palablabano ring puso ding sablang sasalpantaya keka, kimpa mag-aral mi karing banal mong turo, at alastas miya sana yung ebanghelyong tutukyan mi, at miras na kiyaman sana, kimbiye alananga. Amen. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Panalangin para king pamamindisyon, karing magdebosyon, ang Ginoma natiliyak kayo. At kaya kante mo. Manalangin tamo. O malugod na apong mamakalulu, pisag mo, kambiyaning banal a krus, ing alang ko pa sa lugod mo, kimbale na iniwi mo. Pakiramdaman nyo po, ding paniga po, at panalangin, ding balang metong kaya kami, ding magmasusi, king Aldo, ning Karelang Kiabaitan, anibersaryo ning Karelang Kasal, maglakbe, king aliwa lugar, ding magbar, o board exam, ding masakit, at may kikapanamdaman. Ipagkalubyo po, ing kayadwanan na lalapit, ding maniga po kaya kayo, at tagapandang mit mong kapasalamatan ng kalam na ating utang alob ang babalikan kaya kayo. Bedisyon nyo lang naman ding imahen, rosaryo, kandila, laro, akarelang darala, bansesaling lugod da kaya kayo. Kapamilatan ng iting bendisyon na ganakada sana yung pangako da kimbinyag na ikamu kabuting karelang luguran at suywan anting Diyos, manggaman king Alananga, Amen. Birhen ni Lourdes, Panalain mo kami. apong mamakalulu, Pakaluluan mo kami. at bendisyon na nakatamo nga ning Diyos sa may payang tuto, ingi pa ating anak, ating banal ay Espiritu. Amen. Ing misa mi daone, may na kayo king kapayapan. Salamat King Diyos. Magrasya, Diyos bengi po kay Kohan.